Mu video yathu ya lero pano pa Factory 265 Media tikulowera ku Thyolo kumene kuli nkhani ya mnyamata wina amene akusowa mtendere mpaka pano chifukwa cha zimene iyeyu akukhulupirira kuti ndi zamatsenga kapena za sataniki zimene zidayamba kumuchitikira ali ku nyumba kwa bwana wake wina ku Machinjiri mu mzinda wa Blantyre. Kodi nkhani yonse idayenda motani? Tiyeni timvere limodzi. Ngati ndinu alendo pangani subscribe kuti tiyendere limodzi. Kuthekanso kuti muli ndi nkhani yopatsa chidwi imene mungafune kugawana nafe, tiyankhuleni pa 0884 274 153. Asinanga ndina Alexander Joya ndimakhala ku Thyolo kunoko kumakwatsa. Ndinakhala mubere ndinali ndili muzi wathu kuno ku Thyolo nde pamene ndimakhala unabwera mayi wathu monga ngati ku nyumba namawa kuzanena kuzapempha chilolezo kwa makolo wanga kuti akufuna nyamata kuti apite ku ntchito. Mayi uja atafika atapeza mayi anga nakambirana nawo ndipo anandidikira ine kuti nali nitachoka pommawawo. Anandidikira atandipeza anandiuza kuti ndikanyamata kuti apite ku ntchito ku Blantyre. Blantyre ako ndikuchileka koma munthu amene akufuna kuti ukagwire ntchito kwa munthu sakunziwa. Ndipo chimene ndinamva ndinangokhalabe ndinangokuti nechilolezo ndilibe koma tangokambirana ndi mayi angawo. Mayi anga takambirana nawo apezeka kuti anavomera munthu uja anakusiya transport iyo kuti ineyo nyamuke nditani zipita ku ntchito. Ndipo nthawi itakwana nanyuka mande kupita ku ntchito ku Blantyre koma sikunali kuchileka. Nditapita ku Blantyre kuja kunali ku Machinjiri kumene kumali chilo kuti ku Sede. Machinjiriko nditapita kuti nakafika kumalo uko kumwe mayi ananena kuti kafikeko koma ndapeza kuti ntchito yomwe amanenaso mayiyo sinali yomwe ndinayipeza kwa mayiyo akafotokoza kuti munthu uyo akufuna akupita kuchileka akagwire ntchito ya mushopu atagwisa anthu mushopu ndi zina zotero monga mabizinesi amene atakampase munthuyo. Koma kuchako ndapeza kuti nditafika kumalo uko ndapeza kuti bizinesi yake omwe ndinayipeza inali yogulisa thobwa yoyenda nawo. Ndipo nditafika kumalo kuja ndinakhala nditadaba kuti ntchito omwe akundipasa ndikugulisa thobwa ndinangozipanga kuti ndikhaleko mwina kwa mwezi umodzi. Nditaganiza kuti ukoko ndikhaleko kwa mwezi umodzi anthu aja amaziwa zoganiza zanga zokamba zanga amene ndili kumbali kutali komwe ndikukacheza ndiyazi zanga kutali komwe iwo kulibeko. Ndipo zimene ndinazizindikira kuti anthuwa akuziwa zoganiza zanga zokamba zanga imene iwo kulibeko ndi madabwa nazo kuti zikutheka bwanji pabe sinafoke pa genzo yanga kuti mwezi uno akangondilipira ndikani ndikunyamuka ndibwerera kumuzi. Pazinapezeka kuti pamene paja mwezi omwe ndimayembekeza kuti andilipira sana ndilipire anandipera apapa ndalama tilibe sikulipira chani mwezi wina ukubwerawo. Mwina anakuza kuti azikulipira bwanji pa mwezi pa ntchito imeneyo yogulitsa thobwa ku nyumba kumeneko. Okay, nyumba kumeneko nditafika panalibe china chilichonse mwana ndiuza kuti malipiro ako ndizokupasa malipiro okwanira mwakuti panalibe kena kalikonse. Koma anakundiuza kuti malipiro ako tikupasa mwezi utani ukubwerawo. Panalibe china chilichonse mwana ndiuza kuti uzilipidwa mwina ndalama okwanira iyi kapena iyi panalibe kena kalikonse koma anandiuza. Koma anakukwanisa kundiuza kuti ndalama zako tikupasirani mwezi ukubwerawo. Ndipo zinapezeka kuti bizinesi ija ndipo yoti nali ndikhumba nga ya bizinesi ija inagwa inakhazikikeso anandiuza kuti yabwino apapa bizinesi ija yagwa apapa takusinda uzigwira ntchito ya nyumba basi ngothandiza zinthu za nyumba. Ndipo ndinakhalapo kwa miyezi okwanira 5 koma analibe china chonse chomwe ndinkaona kuti yasita. Akangondiuza ndalama olandira koma ndinalibe ndalama kuti ndingabwerere kumuzi kwathu chifukwa choti ndikangokhalako. Koma zinachitika zokuti amene ndimayimba nyimbo za secular aipaja anapeza kuti tsiku lina mmawa ndikukolopa pa ndinazuka molawira napeza kuti ndikumva dzina langa koma munthu amene akundiyitana panalibe amene ndimamuona. Anali malo ati kwenikweni amene unamva amene umagwira ntchito imeneyi yokolopa mmawa? Unali malo ati pamene unamva dzina lako koma osaona kuti akukuyitana ndi ndani? Anali malo pasitu pomwe ndimakolopa
amene ndimakupa pasikunopo ndinangomva mawu koma mawuwo pomwe amachokera kwenikweni ine zikuti akuchokera kuti koma chifukwa chachizolowezi kuti ine ndikangotchula dzina langalo ndimampupumpu ndimakhala kuti aganiziratu kuti ndiziyimba ndiye zina lija litatchulidwa dzina langa atandiyitana lomwe ndimayimbira azizoti pompopompo ndinamba kuyimba nyimbo koma nyimbo ija nangoyimba mwina pang'ono pokha kena kunambaso zilenga kuti kodi wandiyitana ndi ndani naka mawu amene akuchokera kuti ndipo zimene zija ndinakuopa kufikira mmamawa chifukwa kuti ndikagwiraso ntchito zina kunali akalulu zinyama zomwe ndimadyesera ngati akalulu ndinanyamuka kukasakira zodya za akalulu pamene paja pamene ndikupita dzina langa lija linkayitanidwabe pakana ndinafika kutali kuna kwake kukuti ndachokako komwe ndimakhala kundapita ku maminda akutali uko dzina langa linaiva kuti likuyitanidwa koma nditakhala shero mawu ankaloza komwe ndimatani komwe kuli manyumba omwe ine ndimatani ndimakhala epa ndinapeza kuti ndinabwerera ndinali ndi ntchito kuti ndikuope ndikonze kumpanda nditayamba kukonza kumpanda kucha dzina langa lija ndinkayitanidwabe tsiku lomwelo limenelo eya ndipo ndinakhala ndikushira kuti dzina limene akundiyitana ndi ndani mawu aja osaona kuti komwe mawu akuchokera kuti koma dzina langa lutali likita munthu nditana sindikumuona ndinapezera kuti nditakonza kupanda kucha pang'ono ndinapanga iganzo chabwino sindipasibhize kwambiri ndikakhale mgadi room yomwe mmakhala gadi nditapita kukhala omwe mmakhala gadi ndapezeka kuti mawu aja amachokera nyumba momwe ine imatani omwe munimakhalamo koma mawu mnyumbamo munali ana anthu amene ndimatani ndimagwira ntchito ana akazi awiri mawu amachokera nyumbamo kumamveka panja kumandiyitana koma kuzera munjira osati mmene ndikuyankhuliramo pa mawu ankamveka ngati nditonera kuti siningati kuwafotokoza kumwangobwera ndi mphepo osamveka kwenikweni kuti wina ake akuyankhula kwambiri koma kumwangobwera ndi mphepo kuti wina ake akundiyitana kwina kwake wina koja kutali koma mawu achintamvesera naye ochokera chani nyumba ifo kuti zinthu zawozo kamazipanga motani napeza kuti takhala kugadi room napeza kuti anayitana koma mawu aja sanamveke simene amamvekera poyambira amene ndimamvera anangomveka mukuti masiriyasi basi koma muzina lomwe limatani ndimapisa ine ntchito kuti loyimbira pano ukoko komwe ndimakhalako dzina limene samandiyitanira ankandiyitana pa dzina langa lomwe ndinatani nafikira kumene koko napezeka kuti zimene zichatikakhala koma dzina lija silinena liyankheso napeza kuti nyumba muja kuti zizikira anayimba foni ndikumanena kuti wasiyatu kuyankha koma analiyankha bwinobwino mawu nthawi koma panopa watani wasiya kuyankha lipange bwanji foni imene anamuyimbira ndani pamene popo ndesinimaziwa kuti anamuyimbira ndani koma ankayankhula ndi munthu wa mbambo ndithu munthu uchatu wasiya kutiyankha mbambo amene amadandaula kuti munthu wasiya kutiyankhayo anali ndani mwana wawo ndakhala naye chichi ankakhala kuti akamayimba foni ija ali pa windo akuyimba foni kuti wasiya kutiyankha ndipo ndiweze ndinakhala nazo wasiya kutiyankha kusonyeza kuti amayitana uja ndiuyu koma mawu amamveka ngati akuveka kwina kwake choncho koma amayitana ndafika nomwe nyumba wakena kuntaziwa zimene zichi ndinangokhala basi kumatani kumakhala bwina tisanapite patali kwambiri mawu amene amakuitana chifukwa munthu wokuti mwina mukhala nyumba imodzi umatha kumuloweza mawu kuti awu mawu ake amamveka chonchi mawuwo amamveka ngati mmene amamvekera mtsikanayo mukakhala kuti mukuyankhulana kapena amamvekanso mwa mtundu wina mawuwo amamveka kuti ndi amtsikana koma amamveka mwa mtundu wina popo pamene nali sinadziwe kuti analiwo amamveka mwa mtundu wina kuti ndisazindikire kena kalikonse kuti kanyumba amwe anali andani ankamveka mwa mtundu wina wake kuti yasikana anyumbamo koma tsopano nditaziwa mgadi kuti ali nyumba anazayitana mawu aja anazamveka kuti akuitana ndasikanachi pamene naziwa kuti mawu andasikana omwewo sana uja atayimba kuti ujeni wasiya kutiyankha anatuluka akagula chakudya cha mmawa anapita akagula bedi panja
ubwera so banja bagete anaita naso zinthu zino kaya mwina angasokoneza motani apeza kuti mawu aja pamene nazindika kuti ndikupanda kuno kumwe tikuchitika chinthu apopo nditakhala napezeka kuti tsiku linanso Saturday mayi wakupandaku Saturday nali kuti mapita kusheshe ananena kuti lilosokani kupita kusheshe umalize zintchito zili ukwete mapotowa zintchito zosokani ukuyenda kuti umalize ndipo anatuluka siumene anali bamboka kupita kushesheko so nasalako mayiwo ndi ana awo napezeka kuti mayi waka plani yawo sindizo kuti anthu anali utani itakhala mayi wajanata segwelile gate funa ntuluke panja ndi ana ankangonako panja koma pobwerera pa gate kupeza kuti anayimba honi kuti akubwerera anawomba gate ndi galimoto ndiwomba gate ndi galimoto kupaka na gate jankugwa ndipo ndinathawa kupeza kuti zinthu zake zosalongosoka kwenikweni mmene amafotokozera kuti inali ngozi choncho koma pa plani yawo kwenikweni anali kuti mwina andivulazira pena andiphe kumene amagunda gate iweyo uli pa gate ipo kutsegula gate ndili pa gate ndikutsegula gate ayimba hona lipanja ndikasegule gate kompo amene ndikudusa pa gate ndafika kale kuti ndisegule akuliomba gate mwamphamvu paka na gate zija ndikugwa ndinathawa nditathawa anasika nkufotokoza kuti ndi ngozi koma ngozi mmene amafotokozera anali akuseka choncho nono isinali ngozi kwenikweni koma anali cholinga mezi zinachitika ndinkakhalabe kuti akakuti pasa ndalama ndinyakutani ndizitika kumuzi koma ndinalibe ndalama inalose kuti maine ndekha ndinganyamuka kuti nzani ndizibwerera kumuzi aipaja ndinakhala zamawo zija zinkachitika koma sopano tsiku lina ndinakhala pansi koyamba nditana ndi ndani ndinako mawa wa usiku mmene ndi pamene amakhala ngatiso akundipanga interview lachitena kuti iweyo umafuna kuti ukhale ndani nankha kodi ungakonde kuti ndalama yako yomwe timafuna kuti tikulipire ku sukulu wapitiriza maphunziro ako mezija koma samandiuza pakamwa ankangondiuza zira njira kuti ndingomva mawu basi nezi yankhazire sopano pamene papa zinafika papa mawu aja sopano anasandulika kuti awa mawu aja ankamveka kuti ndi anthu anyimba momo sopano ndinkazindikira kuti mawu awa ndi amunthu wakuti mawu ndi amunthu wakuti mawu ndi amunthu wakuti ndipo kuti nthawi imene unali kuwazindikira mawuwa amene ankakuyankhula zimenezi zokuti ndalama yako tikupititse ku sukulu tikupangire chani anali mawu andani mnyumbamo? Okay, mawu anali asikana mwanawo ndi abambo amene ali bambo wake onse wankayankhula pakamozi ngati akundipanga interview nake kuti iwo ndalama zanga zazese ku sukuluku kapena nakhaine limafuna zakhale ndani choncho kenako zimene zinachitika ndipo koma sankandipusa monga ngati moonana ndi maso ndi maso iwo anali kuchitika kwawo ine nali ndikugwirabe ntchito zimene zinkachitika kuti kapena nkamatani ndikamagwira ntchito ndikuko pa nyumbamo zimene zinachitika mpaka anatuluka anamapita ku sukulu iwo ananyamuka mapita ku ntchito ndi ku nyumba kuja ndinasalako ndekha pokuti kunabenso munthu wina aliyense apeza kuti ndikusuka mapoto mbale akundiuza kuti ukugwirira mbalezo kugwirira mapoto zasiya zimenezo upite ukakhale pa surumu nyumba ndipo choina yake funa nkuuze koma ku nyumbako ndiliko ndekha ndipo anauza kuti utenge kunali bluetooth wankulu kuti utenge bluetooth iyo ukamusiye kuchipinda kwako akona asakhale moyandikana ndi iweyo ndipo nakakhala nyumbangu pasurumu napanganso utenga bluetooth pasiya pakona ukakhala pasurumupo pasulumu paja nditakhala mawu ankamveka mu screen kuti nditone TV yotani imene ili yozima koma masipika ake nditakhala pasulumu paja nditakhala ndishewula mawu papa ochokera kuti ankamveka mu screen yozima koma masipika ake ndipo nditakhala paja akandiuza kuti apapa iwe ufuna kuwatirana ni mwana wanga koma ukwatirana naye munjira iti
iweyo ndakuona kuti umaopa ahedi kuno kumuzi kwathu kuno ndi abambo ena amene amachidwa kuti ahedi umaopa ahediwo nditakuona kuti sakubwere mwa live yayi tibwire mjira iyi mwina kuti iwe utani uvomere. Mwina ahediwo ndi ndani kwanu? Ahediwo ndi amambusha novo amambusha. Nda ahedi apa skulu kapena amataniwo? Okay, akuluwa amapanga business awo kundilande amagulisa zinthu za hardware mapasi agalimoto ndi si ahedi ya pa skulu koma fonya business awo anthu amangowashowa kuti ndi ahedi basi akuluwa ndizinaona apasa limeneyo. Ndi amanena kuti umaopa iwe umaopa adi kapena umaopa munjira yotani? Ineyo ahediwo zokuti akulu amene amanena kuti ahediwo ndipo sinakhalepo kunyumba kwawo ndipo ndingoti ndi anthu amuzi ongoziwana nawo olonso komwe ndimapirene ntchito ili abale yanga ndi anthu amuzi songotani ongoziwana kuti tangokhala kumuzi dera limodzi moyandikana koma sitibale kwenikweni. Chabwino alola umaopa ahedi iweyo taona kuti iwe tikuuze muchonadi chenzeni iweyo sudani tovomera tikuuze mjira iyi ndipo then ndinkanena kuti kuna ine munena bwanji kuti ndikwatilane ni mwana wanu inu ndinu ndani ndiuziweni akuti pamene amata kuti iwe umakhala kwa ndani iwe ungupanga zimene zizi pamene paja akandiuza kuti okay chabwino apa pati kuyamba zizichuwa zomwe nditamashuwe iwe zozani kuzindisatizira ndipo ankashuwa zina langa lokuti Alexander Chiwaya ndikuchuwa zina la mwana wawo zimene zija ndi ine ndizisatizira ziti zimene zijazo anachuwa zimene zija ine kumasatizira akana zokira chamma pasi 8 akana chamma pasi 11 ndikuchuwa ziti zimene zozo mamawa umeneyo mamawa ina ku nthawi ina ndinapaduka ana ndikuti ndikamalize ntchito zija akuti tapita ukamalizise kaye ndikuita naso kuti ndikambe kugwira ntchito andikuti iya itabwerera tasala chinthu china chake chokuti kuchita chinthu icho ndi mwambo womaliza umene mwambo umene wakuchitika basi ngati mwambo wanjira kuti ukhale pompo ndi anazonse kuti apapa usatizira nthawi chipa kenako ndikuza kuti unyamuka upite ukagwire ntchito zako kena kumene pachi zinachitika kuti ananiza kuti upite kuchipinda kwako ndipo ukapita kuchipinda kwakoko ubunyula masemu zimene zonse ukapanga mwambo umene ukhala kuti watani watseka nauza ubunyule masemu chifukwa chokuti ineyo mwachikhulupiriro changa kuti ndikakonda kupemphera zimene ziyazo nauza zimene zizi ene sinachitiko ndipo izi singatani singapanga anauza soma kutsekuku wapanga ndi ukaza kuti ukangolipsa chokhacho basi iwo kuenda upange zimene zokuti ubunyule masemu kila kumwambosi ukhala watseka nauza zimene zondesera zizitheka nauza ndapanga anauza wakapanga iwe wapangira kutipo iwe sunapanga kena kalikosi iwe takupanga zokuti ubunyule chani masemu nako mwambosi ukhala kuti iwe wapanga zimene zozo basi zatha ubwera ulikapanga ntchito zako kena kupere paja nakhandada chifukwa kuti ndinayo kuti izizi ndaziyankhala kale nangoti chabwino ndingopanga ndingotani ndingobunyula masemu ndipo ndinachitadi tapanga zimene zija anazota mwambo watheka nyambo zotani udzapitiriza ntchito zako ndipo papitiriza zintchito azizika kuti chida changa chikangoyima malo uje nthawi yokuti ndikugwira ntchito peza kuti chila wanga wayima akuti penepo ukugonana ndi ndani ndi mkazi wako kuti ndikugonana ndi mkazi wanga koma panalibe munthu ina lese ndinalipo ndekha ena kuti zimene zitachitika ndabwera pa ntchito paja ndinamaliza ntchito ija ikawa chako kenako madzulo kuti anthu akubwera ntchito ena akubwera ku sukulu anawuza kuti usuke masilipasi akazi ako ukayanike pakuti ndipo ukoko usuke masilipasi okhawo basi ndipo zinadabwitsa kuti ndinasuka masilipasi aja ukayanika panja azi okha panalibe amene anandiyankhula kuti wasukira anje masilipasi angawa anangolowa chili mayankulisana monga ngati mene kuyankulisana kuti pocheza kuyankulisana kwa anthu ndineyo mu njira iza ukwati zawozi
inali njira yokhayo kuti zamasenga zawo zokoma mwalive panalibe kuti kuyankhulisana ukasiyepo kuti ipo janalowa atalowa inangokhala basi imene timakhalira poyamba kuti uyu ndi wantchito wa nyumbamo ndipo inapanga zimene zija tsopano anthu ajata kuti yankhula madzulo atabwera tsopano onse monga ngati banja lawo kunyumba kumadzulo ninawuzeta tsopano kuti akundiyankhula ndi ndani inezizi ndikufuna ndizichunga kuti akundiyankhula ndi ndani pamene akati akuyankhula ndi ndani tapita kuchipinda kwawo iwe kuti umatha kufunsira iwe ufuna kuti ufunsire ndani sikanayo umfunsira pa njira yake so ili njira yake yomweyo osati umfunsira njira yake kuti iwonana naye maso ndi maso umfunsira njira yake yomweyo iwe uzingoyankhula zinthu mkakati zingochitika mmaganizo sopano imata zinthu zikukhanga zingochitika mmaganizo koma zinthu zomwe ndikuchitazi ndikumachita pa ground zinthu zina zokuti zikutani zikuoneka ndi maso koma palibe chionesa kundiyankhula akuti iwe umfunsire sikanayo ndipo zimene zija ndapeza kuti ndapita yunda kwanga kumapeza kuti ati ndifunsire pamene ndikupanga kuti mwina ngati mene ndimafunsira sikana anthu kunali mavika chigulu kumapeza kuti chigulu chija akuti yomweyo jeikaye kupeza kuti akufulira kuti yomweyo ineyo kuti akundise peza ndikanena mawu ena akuseka kuti iwe imeneyo mfundo kumaseka eno yomweyo jeikaye bora pompo zimene zinachitika mpakana ndinagona analiza kuti lero pogona usapemphere ungogona basi lero usapemphere ungogona ndipo ndinagonadi nacha mmamawa anthu achatatuka kuita kusukulu bambo aja kuntchito analiza kuti anandiuza kuti iwezo sezi zomwe umachita iwe zija uli ndi mboni yako ndi ndani ndi mayi yako amene wamakhala kuzomba ndipo ndini mayangadi amene amakhala kuzomba ndimati mayanga akuti ndipo mawu amayanga ankamveka mwa live mene amayanga amene amamvekera ndipo mayi amene sanafuna kufika kunyumbako koma alipa ukatuluka panjapo mpanda omwe uli oyang'anizana nawo kumusiku wake ndikomwe kuli ndani mayi ako komwe anasungidwa kuti iwe usaone yayi koma zonse zomwe ungachite iweyo mboni yako ndani ndi mayi ako amenewa alipo odi kuzombako kapena bwanji alipo mayanga ineyo akulu wawo basi zimene walonjeza mayi ako akhala mboni wazako zomwe ayankhula iwezi utuluke ukayankhula ndi mayi ako tsopano paunani nawo panja pa geti lina la mpanda ndipo nthawi imeneyo inali pa 69 inayima pa geti la mpanda ochokera mmama pa 69 mpaka ana akumpandako anaweruka chamafukuluko ya madzulo nditangoyima pa geti la mpanda apo ankanduza kuti tasekera makutu ako mayi ako wachita manyazi ukuti kumpanda ako ndipo ntakukuda kumpanda unatuluka nsikana wakumpanda ako nauzera ndiwafuna mayanga nsikana chanada ukwafuna mayi ako akati tata ukukwa ati mayanga aligera kuzomba ndifuna ndionane nawo auta iwe ndibe ku mayi ako ena losuku ukuku sunabwere mwendo ena lese ndipo ndirikwene ndi sister wanga ndipo anamuyitanaso mbale lake auta munthu zomwe kukamba ine iwo zungulira mutu ndipo zimene zisachitika anayimbira amayi amene makhala nawo kumpanda wakazawo abambo anayimbira konza tamumpene wanyamata amene amagwira ntchito akuti akwafuna mayi ake ndipo atinankhula nawo pafona kuti solewa Alexander kumene kuku ukufuna ku mayi ako ake akiwo iweyo kumene kokane kuti mayi ako ndineyo imesa kumene kunachokako kwa mayi anachokako anapita kwa kulilongo saimeneno inachokako ndipo tabwerera ukakhale kunyumbako china chilichonse uzigwira amene inakuzizira kuti uzigwira ntchito kumene kuku china chilichonse iwe usafungonyize kumene kumayi ako akufuna gati ndipo anthu aja anabwerera kati ndikupanda kucha ine nabwera kuti ndilawe kumpanda kumene makhala anaweza kuti tabwerera iwe kwena ulani uyankhula ndi mayi kuti mayi ako azimayi amene asikana akuna amiza mayi ako ali kumpanda kungu mayi amene limakakugulira kumpanda aja kwawo ayina kampanda amene anabwera tsopano kumpanda kumene makhala kona kuti ndikufuna nyamata wanu akuti amabwera kuzazunguza sikananga kuti kunyumbako neti kufuna nyamata wanu andikuti kuti cholinga chake chokufuna kuzazunguza sikananga umivako nani cholinga chake ndijani ndemo moti tuke inana tuka ndibambo amene mapira ntchito anatatuka panja anata ukufuna nyamata wanu koma iwo bambo ananda
anapita mpaka kudana nao. Ndipo sisi tunampita pizira pa window sa nyama tanini ndipo tunandishuna kujide naye kama kama una ulingo kuta mwana upizika kwa mbili kuna mjengo refu kayo ndio maya chakula ngine na mjini ni kwa maana ndio mwana bambo anando zakura kupita kwa ziniti mapapu dimba muno mudani mukutentha koma sana nduuze mjira ya cheni njira yo nduuza bagamwa iyo ndakaine batani yo kasuru koma mawa jana nzeka mjira mweja yuri ngatizama maganize basi ukasi isi mababu ndiba muno mukutentha ndipo nakazi ni mababu ndo basi anano zote bene boda kutindikira saudi ndine ndo mamene ndojita zimenezi kwa nyumba muno na saudi ndine kwenda uza ndiba muno matenda ni mababu kabena kwenda uza kuliba kumo ayo so jumo asenseyo mababu kwesisa takwa yankwa na wabene ko kubiro kala wakuno inda wao ndipo bakuzinda kwako ekakale uzima ndipo sakale yake ukango kuona basi wamteleza nyamuka kabila ujinda mwenye makona nakaya sababu ikaja jingamu ndiko anaanza soka useka jani hapo mesa ndakuza tu zimishe babu zimishe ndara ndenera hapo ndizimishe uda kwanda akundi yankwandi ndani na kama kaundi yankwayo pia kuna jani amena uda yankwandi jifiu ipo ile mtu amena uda yankwa kile kumuziwa ndipo hizi mfanyia sinazo ndipo mfanywa nozera okay for on so iwe ndo uko antima ndipo wadiria mama wasubizika afya ndipo iweyo ufa aso bompango ndipo tima wanga onamba kugunda kumagunda tima wuli limao bateko de imo ndio ugunda olo mwina kumabangali kodi pa kintu kina chake tima unakamve kodi tima omuntu ndio urani kugunda nabeza uri anandi bebo ndikukukhapa ena bali bose ndikutema ndikisenga janga somoni wakana ndipo nacho kamene baja napita batenu timanga ukukunda bino natuka panja andoze talowa pambaja andoze tila ujinda wako ukatani ukagoni andoze tizilo jibata nao zara jibata ya sinifuna jibata kuna kuli kosi pambaja napita kuti siku mene lili ito kukuna iwa nakuna basutumu unatenga mati atiseko zonse wana uliwezi kukupa ndandi kukupa leo ufa batuzio tulakulira ni magazi ukauka kama tabira kujimenda kucha nakukala sina kuoni nakukala basi unakukala pampando mpaka na tuo naendelea hapo kufundi nakuna kuja uli ninazuka mamawa sasa wa mamawa ujandila zuka zinabidi zama voice zikana zora wena ukwade ajise kubavu ubebese ndipo nabida kwagoda bijise wangu kupanga baja nikubebesa nazo kuze tuma bibise wewe sisi namfikia iwe ubezeli njira ururan ubebese ndipo ndinazuka iwe bambwata toka ujunda kwa ugwira basuru nabida mas live sobana iwe kanda kwa mzira zimasenga zirawoze ninabida sobana ma serious ma live kwa yankwa bambwura abamuvibani nesi matoto ndigazi ndinuyo komandalani ubebesa ni kwa yule sasa mumajiza mnanizindikisa kuti ndino wasina yasina kumveni pamoja mole agane mina naganina mwana wao pamoja na kunduza ine ru malume inu ndine ndibe nanu mwandu ina wose ndipo nole yani tete zingo khani koma inu ndine mwandu na sindila ndibe jabuno ndakumvani anozora uruke ukakhale panja paketi ndipo taruka tapita panja paketi mawa amene amamvepa kwaine ndekaja napezete mawaja mavika tsopano pa anthu onse amene amakhala kude anayandikira ukuku ku nyumba yomwe makhala ineyi tsopano kuso ankadabota anyamata kupanda kwa makhala kweka nthawi zinozo mawu amene akuvika auchokera kuti kenako zimene ndikaona mphepo kunkhongo kwanga mphepo kuti kenako kuti iweyo upinga misala kenako namba kufunafuna foni kuti ndiyimbe unoko kumuzi kwatura akuti ine ndipenga misala koma yeze foni ine sima pia analibisa mina madibweleka foni tena kunana namba kutamanga kuti basi nende utandi unyamuka kumachinjire ndikubwera kunoko kuma wapansi ndipo tanotamanga anthu akati wapenga misala ndipo nasitamanga sujikira kumachinjire nasira kwakachere
koma panalibe wina yense amene anandikhwira zafikira kuti inafika mpaka na kubangwe zafika kubangwe nazafika waprofiti wina ake amene amapanga za mapemphero nakukumana nawo sankauta ndikupemphera zitumwa kumana iwe nazo kuti ani abale ako azakutengera kunyumba kwanga kuno